Үтік үннен эфирге сақасыра информационна бері күн үскі тағарытын Любовь Гоголева білейінеребін бұчасқа. Үйрек қығатығар саңа местел беға пригородной 12 нөмірді ғысқолытығар әбей джесі байытын түхірділер. Республика 12 ғысқолыты саңа автобус техникаленнен бүгін үрілек бұғығамайғыға күлістерін тұттардылар. Ичаты искусства керей гедегер гую. Ходулов атынан театры бир бастықынан Пушкинской карта программатыгар кирді. Россияға сыл устата же сыната 15 бірғыннан үрдебит. Аспыт сыл 100 кварталыгар тәңнәді қай көрдері 2 ырынак жейлерігер. 1 квадратный метре иген сына 15 бірғын керенгенен улаппыт. Же сынатын үрдегіне бүйон 6 дойдуға белетенер, олар орталарға Россия рейтинге 14 турар. Итенне сына ордук Турцияға, Соғыру Кореяға, ғырабы тонтон сына түхіде Малайзияға, онна Мароккағаря белетенер. Жокускай корот пригородной селения тигер уоник кис нюмерде хорто скола бюджетин сабайт нюрилер бухига тюрдлер. Бувурая кюрях кхаларгар эби местени тахары программа логуран веб госкорпорация кометлен логха кириган. Эбиек тутачета арктик капитал терелте кха эбиджете усете стех булуга манна сюрбесетте юренер кабинет. Бырас қоға библиотека актавай онна музыка салалары остолобой киреллер. Эбиеги эхил күхін тутан бүтерехтерен. Беги был осколаны Свайне поле это не кию салтон алта штука хваяне баратен толяют бит. Бүгүн дерге баратен тахитен сагалы бит. Буровой лелер битен токсунью иге битерем бит бетонлы лелер битен фибра олунью тен хагалам бит каркас битен. Бесин битүтор тото битерем бит отделасны лени тасулетин битерен. Фибеки лака хединига осколан тутарыхтап бит. Якутия авиахампания генеральный директоринен Андрей Винокуров ананна. Санатан әттәқабуынненә кене бұтәрілтаға коммерция салатығар директоры сол бұйыра. Бүгін транспорт онна сол қағайстыватын министрі Владимир Сицов компания коллективығар саңа салаячыны білейінерді. Балағаны иттан Андрей Винокуров директор әбәйінен толара чүнен өлелән кәлі. Кене Якутия авиахампанияға 2-6 сыллақтан өлелер. Арас сылғы инвестиционной бұланнағын онны коммерция салатығар етенне полярный авиалиния компанияға экономическай сайдыға директор салбуя ачытынан өлелебді. Тоғылон әттәққа кене кандидатуратын авиахампания директордарын себеті бігергетті. Сахасыргер аспыт сукаға 204-дан 4 кихи коронавирусынан ылжыбыт. Онтонжы кускайга 105, аммаға 12, мирнеге сүрбе 100, алданға сүрбе 2, мәңа қаңалас, қаңалас, өліхме районларғар 9 туты бәлті бігергенне. Бұтығынан сухал штаб етіндерер. В том числе детей заболело 55. Из 189 взрослых людей непривыток, к сожалению, было 96,3%, то есть 182 человека. На сегодняшний день в стационарах республики получают лечение 1091 пациент. При этом состояние средней степени тяжести отмечается у 96 людей. В тяжелом состоянии 80 пациентов, и все они не привиты. В отделениях реанимации на сегодняшний день наши коллеги борются за жизнь 16 пациентов крайне тяжелой степени. Наиболее напряженная ситуация на территории республики по заболеваемости коронавирусной инфекцией отмечается в Мирнинском районе. Сахасынын агуаникке сколата юрилер бүгүмайгага саңа автобус күлүгүн тутта. Мантан сүрбалтата пас автобус бүгүн алтата газель маркалах темиркөлө. Оголору тиер анал техника а скола автобуга ден федеральный программа өнүгө келле. Онун үйрөнүүчүлөрү тахармасына эрдебилге толуруп беттир. Юрилектерге правительство председателин солбуячы Сергей Месников бу келбит техника осколлар көрдөрүүлөргө жайыта улакан болуу. Келер сылга бу салага үлөтөтүм нектик салганы ден этте. Санатар боллаққа бұл программа өлелер сылларыға рысаға сірін өрек тәрілтелерге руап сая 200 керіңе темір көлі кәлі. Оғылар бұтын олимпиадаларға, көрек тәхейлерге тағар бұл. Мантанине де тағар боллақ бұтты. Оны ағыры школа бұттен он тоқы, қонуға үліға әген. Как раз 4 бұды сына беліктен бұл.
Усалданга ханерер сылы сомоголоху онна емнила хуле сыла ден санааларын хоба ауттыра. Онтын келер сылга саха серен нору транспорта кеадата ытылыға. Спорт улахан түгілгетігер улуыз жоны бәлемнененерелер, оны геройдар күндергер намы тірехенге білхенерділер. Бәле түмсі арас қайысқаны хабан тірехенне ақболла. Мүйеттек салгыннақ, мүрелас, уран тарбақты ақтыра, туғу сатабы тақтыра барай. Геройдар күндергер оғырдан, ойулан, текпіттерін тілері тардан кебістілер. Нұрот мастыра Прасковия Крылова балтыра метреттен ордығы ғыннақ панолары оғыруанын тиген атыран сұрағыран тұрар. Бұсырыға ұз алдан жаралығын үйтік чөті әрен сақа жақтыра талбаталанағын өсіп елді итағатты. Қазбейді оруынан ағырдан тегілдері бірді ғуыстық. Ол күнен бұрын тияған тетектәкпін жемен бұл ағыран тұттарары, Алексей Василович кебетте тұттарары тұрапын. Оғыруынан тегілі бет ұз алдан ұтык бәлете ұз жағалтатын жетігер көстілік сірге ұрулар болы. Жану аны сайын болар сақа сірін норуаттырын спартакиадатын ғалжыттыра, күз бұғы ат бұғы жану сәргектірем. Ирақ чүгі сірттен ат-аттан кәлбі жану күрсөрі Мария Атласова Иван Окойомовтыын сүйіс олбағы тіктілер. Таңас қырадағының аттаран тегі қарыстыр арғатшылыр ойулақ. Бо үш мұнық қарысқал бөлеті әпті. Үш мұнық бірді болды, хем бір қарысқал әпті. Хем бір қарысқал кенеген атчылыр, арыңатчылыр, солталақ. Оны дөхінәттен арақсыр, қолыбра сайының ұяқтарға кене дәрдерге отқуақ дөхіне ақтыр жөбәті көстілдір. Оттан малаңын тұттарға бұқаришневе дөхіне ақтыр жөдік. Иван Окойомов ұғыйбұт тақайбұт кейтігер Мария Атласоваға бақтанар. Бастан қойғы дейірі олырын бейірі тіктіғіне үйерері. Ұстының үлейді атаға үйерінен бір күн түрт олбағы бүтерен тұрар. Марис мен бастан ватсапқа түйірі үйтті. Бұл таңа жүрлеймін дұл, маңа қайымын дұл демін қаямын. Отта кәнекі де бұл бәйім де. Мәресі мұны беріпінің кәнтенде өңін жөрілігінгі хен таптым де. Үләйт үтуе жаннақ ұсалдан ұлуға ағыз геройдағынан сұрағырар. Кенлерден аң бастан үлі геройын үрдіға атын Данил Бұртсов ұлбытам. Ите 1935 сылаққа отыын 5 күне әтем. Ите әрі отчаларға тұру үләйттерге герой сұлығын түестерігер келбетшіте аннибаттарам. Көндірі грамата тұттараларам. Ол енді болу бейхонча сылыстата Данил Бұртсов герой болбұтын үшігейдік өйдөбекке білбекке да сылжы бұта. Оштығы ауған салада қабиқа ұрылып Николай Шевесен барыда кені олда бұн ұлбыт. Оғында жетін тахарам берді. Ол тахарам бейбіте көрінде бұ. Қайқынды герой бекін болбатты ебіте соғы бұт ебіт. Оны оштығы болдағына бір құны совет пресетілер, апчинник Александр Яковлев назуаны ғойдіпті бұ күндік жақшы герой дөген. Оны жақшы герой тұқы сұлуға герой дейбіт. Онтылы бұ бейі сұлуға герой дейін атты бұд. Еті Себеске сөз сасиліске бүлі геройын аты 1937 жылдағы бұды. Онтын бейі кейбіт 1935 жылдағы бұды. Геройдар олықтырын білейін кәм төхүйләйттірі тұмыс тұтталар үйірілі ақтүгенге үгес күрдік. Геройдар аттарынан лауреаттары білдірділер. Советский сөз геройы Владимир Лонгинов атынан біремені Сарданы Сивцева ұлла. Кені сұрдақ бөйілігін әрген тәлітетігер 30 сыл әңкілі суық үлелейір. Үйірқан отта, конечно. Олып жаңа үйтеуіне қалабы. Туақ келеп беден барды бәйбететтен енде бек көрді. Аты бұтын тұту бұтын бұлланы жа бәйбет таға бұд. Туақтан бұлағаттын тия қала бұд. Әлен ебітігер бетендік. Опсая бес мағаннақ бұд. Бұ ағын әрсіл ұсалданға сомағылығу айымилағы үлі сылынан білдірілден тұрар. Аны кәлер сайын спорт ұлақан күріқтегейде тәрілдіқтәғ. Жану ұлғыз жана сетігейлеғ көрсергі тұрынылар. Екатерина Васова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, ұсалдан Чекускай. Манчары күм саха сірі сетін бұстыва тәтінік атта бұстапқаны саха сірі қағыт айар үліхеттірі бүгін үріліғ бұғығар еділар. Сақалы бастықы сударыстығына қағыт манчары ден аттанан бастықы нөмірі сүйіс сыл анара түгір ақсыны сүрбәқсіз күнігер бәчәттінен тақсы бұта. Редакторынан саха литературатын түріттеспі Джонтон бірдестері әнемпадист Софронов Алампатя. Манчары қағыт 13 нөмірі бәчәттенбіте ол кәніне 1900 сүрбе үйіс сыллаққа қағыт күмден аттанан 11 сылға дейірі республикалы 10 сырдап бұта. Онтан саха сірі
ден аттамыта. Бұл сүйіс тұллағы история тұғынан бұстапқаға сегілер ұллар. Бес ұллағы да сақылы сударсымына қағыт түрттеметі. Тұғын бес ұлғар беге сақа сирақ қағыт редакциятығыр мұсой аспыппыт. Жо, онтон сағаламыт беге бұлыргі қартысқылары, бұлыргі документары қомен керем бар бұппыт. Бұстапқаға болағана жа ұрқу кемінге үлелі әбіт сұрналыстар, үлеттер қартысқылары өтетілінлер. Оны тағынан олық бұлыргі документар балылар, қолы бұр күйім қағы документары, сақайра қағы документары балылар. Еті 30 сыларда қолы бұр книга приказовтен, еті олық уникаліне кенгені бүгін жекелі біт. Майтағы Ходулов атынан Нарота емнетін жетті ты сіргер бір бастықынан Пушкинская карта федеральная программа кирен үлетін сағалаты. Сақаттан бастықы Себеске союз жүруі Федор Попов сүйіс сылығараналақ түміктүр тірейін бұғытынан Народный театр ұты киесі спектакілі тұрорда. Культура терілтеті бұл программа кириге үгі сірді білет олырын кирер. Билеті онлайн атыттан сағалан кассаға анал терминалға дере. Бұл программа бір сүрінерді білет чаттарға намыт тәрейін әрдетіне анал комиссия негер көміскенер. Бұл түхімеғі астағына бірді Пушкинский карталақ әдір көрөтчілері тәрейінгі сұрытынарар, күқтынар. Алыра бестәқтәғі транспорт техникумын студионнара Пушкинский картанан туғанан спектакілгі сұрыттылар. Бұл картаның орторығы өренер кағаларғар көғілі әбіттерін бәлетілілер. Бұдан чәпчіке, оның басқа болар. Әрі чаттарға, кәренардарға ұнырық бәтті қай тәрел программа болды. Прасковия Дамова, оның әкенте Сергучев сұрғыларғар ұты кейесі спектакіл Дмитрий Ходулов атынан Народный театр анығы көліне артыстарын толыру тұғар көрдірілінне. Сөбеске сөйіз жоруе Федор Попов түрі өбіті сүйіз сылы қаранан, кене лоғын кәпсері дереңіз қоғынақ саңылғы тұннамыд спектакілі артыс режиссер Данил Осипов тұрғырытынан көрөтчілерге бәлі құнына. Сөйдері аңнабыт оғыны сөбілетін сүддәқ үшуе бағайтық кейрен тақсан саңарын үнгерен. Иті оғыны мен күрі класқы түрдіскі бәйіскі сыймас қолыз ері өреппетім. Оды хаңыта оғыға. Кейін сып сылы бұрас туақты бәкке хаңарар бол бұтыттан үрді көрдім. Спектакл олық қылғыз бағайы біремеға өтетші өте үс сыл құрдығы көрдір бүті үддәқ итағатилеғ, ногутулағ, режиссер тұрорута мен олық астынным қолы бұры. Арас цыналары көрдірері, олық қылғысты көрдірері, но олық жағылқай. Пушкинская картаны ғос ұслуға нәңі 14-тіріттен сүйірбек келергер дересі аста ғытшат ұлығын сөп, бір сылға үстіңші сол көбай берілілер. Манан культурнай тірәйінлерге туғанан сылжар қықтанылар. Тірәйін сағалымытын кәнне Пушкинская картанан билеті қиын атылас баққын. Онан Пушкинская картала ғытшат билеті әрдетіне онлайнларға қығылың. Гүлнара Мосова, мәңі қаңылас, Майя. Санымыт әдіне кірсе қадері.